Roedd Josef Herman yn adnabyddus iawn am peintio a darlunio pobl, yn enwedig y glowyr. Wrth edrych ar darluniau, printiau a pheintiadau Josef Herman, edrychwch arno sut mae wedi gwneud I marciau. Yn ogystal â darluniau a pheintiadau, roedd Herman hefyd yn gwneud printiadau. Yn draddodiadol bydd print lithograff yn cael ei darlunio ar garreg. Mae artistiaid dal yn defnyddio lithograffi heddiw, mae hefyd yn cael ei ddefnyddio'n fasnachol, ond pan yn ddefnyddio'n fasnachol gan amla mae'r broses yn ddigidol. Nid oedd Herman ond yn defnyddio pensil neu siarcol neu pen I greu llun, roedd hefyd yn defnyddio lliw, fel y gwelir yn y braslun hwn. Gwelir yma fel mae Herman yn braslunio llawer o ddelweddau ar un daflen o bapur. Yn y braslun hwn o lowyr, welwn y peilon trydanol yng nghanol y llun, sy'n nodweddiadol iawn o waith Herman. Edrychwch ar y marcau mae Herman wedi defnyddio I wneud y glôwr yma ar ei gwrcwd. Roedd Herman yn aml yn peintio a darlunio mam a phlentyn. A weithiau glôwr a plentyn.